Ekero kwarenge omoke, ninki kiakobegete enchera gete okarora ng'a nobe omoraai na etaba ase amang'ana a siasa? Nakarora obo nachete korealize oborai nobuya ekero onde esukuru ya secondary ng'aki abarai bagotreatwo, ng'aki abarai ba bamenyete obogima bore obuya, ng'aki omorai agosiku, nkarora ng'a tiga nsoe nainche siasa iga gose nainche ng'egwe amasikani aria abanto bande bakoegwa. Siasa amasikani. Amasikani. Mbuya mono sana. Ere ase gotoka nkweresere ore omwana bw'emiaka emeke sana igoro ya siasa yao, inki oramotebie? Amato esiasa nebwate challenges chinyinge sana, nabenge buna gento kende gionsi esukuru kogenda gostudy, rero tori komanya eke iga nabo oragende ase gete obe embarrassed, nabo oragende ase gete abanto bagoakere chingobi, nabo oragende ase gete okwane abanto bakorigererie, babuge okwete lakini kore moyo, nebwate challenges chinyinge sana. Ase omonto gosoa siasa, igo okwea omoyo na nonya nonyare, eh toita tokwa moyo na torikonyara, ogocha komanyete na unaweza, nonyare kabisa, naende nkonyarekania. Ninki.